kalau ni nonda ya kalau main nona vale kurita kamanda lingamu kurita kana kamu bukan reta na nomu masela en ronro bina kana nomu ndra irani warauti gona nonda vitata gina nonda kalau na kabini singini kuwa enta sababu ni binaka ni ndaga roma ina nona vale ndababu ni binaka ni solitalitu na idemu nda tigo batake ko ya na kabini singendai takinda baka manda na nonda kalau na ndona masu turanga ke mami tata ke bekemuni ena kabini singendai ndai nigi mami babu ni binaka ni sekemuni na kalau binaka na kalau ya londina na kalau ya lo sabsaba sani mami na ki mami ba muri kemuni kaki mami mai kureta kana na lingai ki mami na vai ki mami bekemuni meki mai mbiuta na be kaba bura-bura meki mai miduruma igi na nomuni longi na kalau meki mai ngarabi kemuni na kabini singen ko ki mai lako mai na elo e bakar roko ki na elo molmolumu meki mai be kinda bagi batke kemuni na sere ki na baka moli ki mai msaba katambu e kina na songo ne go me nomuni ndondo nga chisuni ni mai mituranga kai bakambula amen do ia vecchio Navakami naminaka, no serena likoya, no sereno. No repita kikoya, naluwe isayoni, di santo tolu, e kili melaveto. do ia vecchio No ia vecchioma, Navakami naminaka. No serena kamekoya, no seremo. No rekita kikoya, naluwe isayoni, isando tolu, e kili melaveto. Navetanake na yanana, Navakami naminaka, serena no molevu. Chioma melame navetanake na yanana Navakami naminaka serena no malevu kaina bara mai no momu Navakami naminaka navekae memurawa Chioma Chioma melame do ia vecchio Navakami naminaka, no serena kamekoya, no seremo. do rekita kikoya No rekita kikoya, nalume isayoni, isando tonu, e kili melame. Navetanake na yanana, Navakami naminaka, serena no molevu, kaila mara umai no momu, Navakami naminaka, navekae memurawa, Chioma melameti. Navetanake na yanana, Navakami naminaka, serena no molevu, kaila mara umai no momu, Navakami naminaka, navekae memurawa, Chioma melameti. Navetanake na yanana, Navakami naminaka, serena no molevu, kaila mara umai no momu, Navakami naminaka, navekae memurawa, Chioma melame. Salakina mulamo
Bana bosa ebe muliti Semera ni besa Bona ya Londina Sakalo
Jesus, hallelujah. Tada ke veke munina kalau na kabin singendai. Kimami duba na ketengketi ni apa muni. Kimami bawa ni binata kana domuni sere kuni sule veke mami. Kimami laveti ke muni kina ka bawa ni binati ko veke muni. Kimami bawa ni binata kana non rambula na leoni sungu lotu era da Roma na kabin singendai. Kabagata leki na beira era barro ti kumai. Na mbia oliva. Kimami sa bawa ni binaka na kalau. Ni siang talindo na kalau ke mami para rabi kina sai ke menindo nga chisu. Na bali besar turangan na tina uwa bina kongo. Gondo na uwa bina kabe ki mami. Iki mami lako mai baka loma bata. Baka yalo bata. Iki mami raida kasaraba na numuni bosa be ki mami. Na bali buturangan na numuni na baka tabuli di ki mami kina na kebe singendai. Ki mami babi ni binaka non rambula na lewe ki mami era sangani yado mai era. Sa sangat iko mai na kabini singini kuwa kima misa babi ni binaka niko ni nandola batu na loi kimami miki mami vingo mi kemuni na kabini singini kuwa na bali besar turang na nomini loloma kima mge masu na babi ni binaka chisu na ni mami turang kai bambulan dinan dontonga. Haleluya. Beranga ni ondambe o kreair to na worship ti mindo tal mandan non to sere da lulu lo abu gimanda. Amen. Sai que munina loguturana Jesu Carisito Senga edua Betaldawaka Keke muni Jesu Dekalemeka O dekalemeka Baila malani Sebura-ura Meu sibirake, camel tomona.
manda nom dam na kabin sini kuah cisu tahun dua nga sengatal ni indua o bambota ni nomni lulu lo basara betenu pa bini binak ni rosa sota betake induan rosin la watamai rosa bekile ya sara dan tente andang sota emeni yo che bitu na singa emeni na turun nongo ena bukun na talangase kena liu ni nonda songolotu ena bukun na bod uni sakinda wakian dundu ke sarkina na liu ni songolotu ni ada romai ena kawini singa ndai watala kina bikemni na waroti mai en streamline go bikemni na lomai na woliku tokalau na deva boy ran nondo bonua watala kina na lomai emeni nda wabin binaka ni ndabi marotaki nda matan dende nda loma bata ni nda garawti no nondo kalu Yesu Kristo o torno nongo mo surete kina role rua ke rawani do lomai tukuni alo ka bin singente andon don mendo na nito item na nito lenisel nito liliunga na liliuni worship team isa manindaro betani piso talendo naka o na numatala mendo na nito lenisel metukuni alo ya singatala ni adomai amen kito naka ba dorom be kana malamingo ya sa lalati na nondongo ni tunelo bisureti tu bekem nin turang ken marama dorbo no ngona lewa ninge mai tunel manda awo bina natal ka vendai ni chore bolut natanga no lo mana kelo bulan mulo ni mata bale ni bangona kele rai na ka vendai atau tolsar chuna singa atau chuna singa mo ngai ni kene bulu-bulu abambo to ko sembersar kaya na bun nungu chukore bolu to na ka vendai umai ba bina kata chuna nungu bula rokoba kata ni singa nandon mustuke ni vale na longu sa unge chiko mo ngole mai rokoba na klo bina taka lo mo ni madongo na bibono mbicho kino ngole kino ba yang karabitavi tukin na mabona mate yo ba bina kan usibita mai o saba ka bina chunga bona klo no ko saru itali menamba ki chini sawut me to chume na bulo machingo sing bisau le ngana ngono bisau le ngono bisau na kauda buta na kalo sendi chuk ngabio oroko bo la beto ndoka na kabini kuwa sing donaka ngandre besenga rambulo tuna roro mai vale naka iya sa kali una ba bina kan ni worindo ali ker chukan kito sa kania chunga batani to connect sa ba bina ta na kalore da ni to len connect rando bina iya meta na roro abi singa tusi tinga na roro sa ambala chumai ngai mai sa ora na roro sa ambio ngai delen tv yo sa ba bina ta sa bina na klo ka vendai o mati surat tale so e chigi tumban tale ba singile bala ta biok ngam buta tumai bal iya atau tunto sa ta biok ngabi singa yo ba bina ta na klo keni ba raw mentan do bina numi iya meti so semberin buta tu bal sar ba riri mena mai lotu angon ni nak dan do bi kadi mentan kai sa ba bina ta na klo no bina ka tale wo si bisaru dedere ari libuna kamu tukuna una bakal kala kataka saru kami te chuna na rusanga bul kandone singa sabongo bitu bekana singa ke undonu na ka nda bakal dor chikono nda sasanga menda tumbu chunga bakayalo warindo me binaka sarkino bakayango menda binanga bakayalo oro ko bakina kalone kabini kuwa semberanga ndambe una singni ngulada mun bakoro takana kalo ka bakal suci wana bakaturanga na binaka na ochitonga ngo tukuni alongo endo chikona sel non to share na sel usa suri tirto mirto ngai sarmai ni se tu da tongango begitu na melanga taraw na kabili kuwa ngai ding tangan derang tongol sarmai oh tuan suri itu
bukan ikut nggak betul tanya lah. Bukan utur mu. Ikut nggak betul kiri. Junior, na boleh satu mo.
Emeni, bina wali buna sere. Totoka na domuni sere. Dawa bini binaka ni rawati na domuni sere na kabini singendai. Randin. Praise the Lord. Na talaga na. Binakatamin do talaga ni Tuser. Ito na cell group nga kay sa tunggo irakin ko na sir esere rosar. You keep changing me.
Praise the Lord. Da bab ni binaka na sere rua san ngai runga da rona ka singendai. Dona ka ureda na nungun tambe toy ke baronga tu nan domoni ser. Dona kan nungu talitak baleta na kena sa tumbu tiga na nonda cell group sen nonda connect group. Praise the Lord. Au lomen matani ko ureda na ser rauni sen kau. Ser rauni sen kau na nomini mailanga ser ni ko sa kau ni sandola wa ndona sen kau. Wana kalau ena kabini singini kuwa. Nonda ser takati na nona loloma kena nona nganga. Amen. Sureta tigo na Toranita. Amen. Praise the Lord. God is good and all the time. Amen. Katiko na nandawilu taki na sere. Eu talenga eu akabina kaniko au bia lawe tanakalo. Mai muri na Sunday school. Na kena lebu ngana namba ilo mana lebu talenga ningone rasala ko tsigai. Otoro nangono binanga ko mo babi no binata kimni na ndau be susu be kimni na be kauchi ko mai na kabina na be singa tambu. Ne mami masu na Sunday school moni na bakalonga tai kimni na turanga. Donga na mai biketo na Sunday school. Wotsinga ngo tolo na madawa. Daba keto babara utsingo na Palm Sunday. Keto sa nabudo na lomonyamba kingo na singa tambunga na singa ni kimami ndau sota na Sunday school. Kami sing ni ba kuete kimna lomo ni marawa. Rawangan ni sole begitu na tulungan na singa tambu sa abot singang ko tul na singa tambu. Kami may sot abata na Leni Sunday School may kami babaraw na Palm Sunday. Waraw tsungo na reda na turang at Jesus apa arla ko tsungo di Jerusalem. Ikito sa babaraw tsungo kito sa ray tsungo ba na kalu. Ni na ulutangan na ulang ko ng bulan ni talay rawa. Ko sa talay rawa lobo ni marawa waray takatalangan mo na singa tambu. Ko sa totolo na singa tambu na bi madaw na lida kadaka china kalo ko tibuti na Sunday school challenge tagi ko siga na kabini ko katal nga bi ko sar sigumay ladam beta men na Sunday school beta na kala lay kede nga na sering ni Sunday school na kabina kanikwa wale so singa bi ko na langi na deder menon singa na kabina kanikwa una wale brother boys na itukutuga ya weekend na tumtumbu nda suliati na lubenda ena buguni Sunday school au kere nga me ro kotmena tanisoli lawata krena media me dolomanda weekend na kabin kuwa sa babi ni binaka mami babi ni binata turanga na nomni bi bakalunga taki ina bi ka kede ki mami ndondolinga kena me ki mami wareta tiki na ni mami lomani kemuni msanga maso ina babi binaka rokobi la betina damuni chisu ni mami turanga kai bambula Saunan raki ni beyang bakinga tumbuh
taliliwa ena tunenga ko Jesu nono lupa tusa beidamba ngau na kere ena sengani resau sengani resau na satu menga lolo mai Jesu rengau na kerenga kalina langina pura-pura ongona nandina samai kila ena sengani resau dong kuranga sengani resau kasatu neina lolo mai Jesu rengau na kerenga kalina langina pura-pura ongona nandina samai kila ena sengani resau dong kuranga rei tumburi mai na lenga keina na yalia waktu weikena wekanda kelenga nada kenga wekoya kama kenanga bisa tuna ketale ena sengani resau sengani resau kasatu nenga lolo mai Jesu rengau na kerenga kalina langina pura-pura ongona nandina samai kila ena sengani resau dong kuranga sengani resau kasatu nenga lolo mai Jesu rengau na kerenga kalina langina pura-pura ongona nandina samai kila ena sengani resau dong kuranga ena sengani resau dong kuranga ena sengani resau dong kuranga. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, valuable worship team. Nabukun dengan nito Leonishel.
Sana tu daki kina mentuna nunggu tukunialo. Beru ningai sulia tali virtuna worship team. Mendo tali nonto tu itabi sering berni surat sarti una nonda ndo uno na kabini singentai. Ratu isoa song. Na buku na pam sandi. Nda baba rauti kina na tolu na mada minggu. Obe tukunialo takana kambaleta na pam sandi. Praise the Lord. Na niro lako Israeli na 2019 kena 2023 bida na kau buli da mekina mbaleta na pam Sunday. Amen. Na da sarabati nangonongo nambai ke Jerusalem isai songutunga na East Gate. Na adan tala na Golden Gate. Kiroli sarabi nasar. Ngona bonua ra sosongon ngona ngona tebung ngona pulo pereli kacin karunisi nga samba di tebu talkina na songon ma Israel oira na ciu maina baka tebu me dapat mena singini kuwa na numiti ko ke celebrate gitu ko na be kake dende erndo celebrate mikina non rangasi me dapat mena singini kuwa ngotala na kena ngona non ralago mai meramai celebrate taka the feast of Passover. Feast of Passover andonu makana nonara yadu tu mena Israel nangona sanga iduru baka tu meki no chisu ko santa patoka tu niku na weekend na Palm Sunday. Palm Sunday nangona go na modern day language na Palm Sunday na wakatu na red carpet. Amen. Yo weekend na ngono ni rasa da kabiti ko santa pareti ko santa bitu tunga bir nangone me ngosa non rasinga tamu nangon o kenda to na tumbu kento na tamana tina to saba kame to kani murin da pasara bir nangon endo na ka bia warta weekend na kabini ko na Palm Sunday non da Palm Sunday sarga na lin sungsulut. Praise the Lord. Balataya nangona e durmeki no chisu wakatui ra declare taki na Israeli nangona bata kira na leni pono ko ralako mai meramai I marau taka wata na Festival of Passover na non ra declare taka ngona tui non ra tui na Jew. He's the king of the Jews. Na declaration na kautu talanga ni non ra na kailawaka na ndomo ile boir na chiu ngona non da tui me mate bula tale la cosa que lo mala ngi barota kana tigina me nondaru ke mambala o kwere di kendor binatu me na sini kwa na non doru rede tu na pamsa ni doru ere di kendor tu me non e bana numi kendor tu me doru dikleta ngona singa profesei tegi tu me ne volto makawa me dava tu me na sini kwa e sembulu tu na non doru turang doru na celebrate tegi ko ba tegi nangone ena Palm Sunday. Praise the Lord. Ni raluba non rakote rampita na pam. Endo ni vala arsera takam era langata mai na same en ndomo lebu ke non rabuda na biukila. Ke non ram luba non rakote. Me baka endo ni vala takaba bona tuyo chehu. Ngona lumuti ko ke na prophet Elisa. Rangai ubuda na dabui ngona tui. Vala rangai takaba chisu na singa. Batakina non rambiuta na ronikau e batakila kina non raserta ka chuna same ngona na singa sana durme kino kwa dur bakatui bakatamata lako na ndambe bakaturanga may lomalang ndambe tikina na singa ni kwa amen daru celebrate ta tu entona kalawembula bakalonga teke na turanga na kawin singa ndai kre to no worship team ndon to sere berninga sureta tu non do bunau ratu iso na kawin singa Yesu ao querer
Hallelujah. Glory. Hallelujah. Binabali buturan. Binabali na numni bossa. Binabali na kalau na numni kau-kawa. Binabali na taka-takamana. Binabali na bei bakurang buitagi turang. Kimamisa sarabat yung anggo na kalau na numni bossa niya lalabe kay mami na kalau. Kimamisa rabi bura-bura kimami ready kay mami. Kimamisa tambor na ni mami bula turangan no ni nasangan nguli dabi kay mami. Ena buno kimami tuta gitu kina ne kabi binaka indai. Saat tega bu me apa balo buru-buru na ni mami kalau. Saat tega bu turangan me tusanaka na ibala-bala da. Nabi kain don donu buat turangan me rauni kimami tradori kina na nomoni tamata ne kabi binaka indai. Me kimami rota leve idai na kalau nambula satu ngawe kemuni. Kimami sa masu na kalau ne kabi binaka indai. Turangan ni takoso, ni takoso, ni takoso. Ni takoso na ni mami mbula na vei mata bu vale. Oira na luwe ke mami, oira na makumbui ke mami turanga. Merakaku ni doni turanga. Nangono ya na ni mami kalu. Pinakabalebu na uwa pinaka indai. Pinakabalebu na non rambula na nomunita mata. Era lago boli turanga ni vesa i bura-bura. Era kauta tiko na kemuni tuku-tuku turanga usam masu. Ene kabi pinaka indai ni umbira na nomuninra. May namburanda landra meado kinang gatang-gatang niya vanra. Nin durumbuka wanga tagira turanga mera tuda ken daw kabuno tagi kemuni daw. Mer lutu na namuni bosa kina kenanggela ni bakang boti kemuni. Kami na boy tolu sanga bulu, kaboy ono sanga bulu. Boy nraw na bula mera sirai kina yalo. Karale subay kemuni ene kabi pinaka indai. Ni avale na lomani songo lotunga ene kabi ni kuwa turanga. Neloi kimami turanga me ngube kemuni ene kabi pinaka indai.
Tauni kema mina tuda kema mi tukoni kembu ni tiko turanga. Ene singa ni kuwa me adaba nga ni le sumai kena. Binaka pakalebu na ya uo binaka ngo kema mi masu na bukumu ni chisu. Na ni mami turanga ka ni mami bakambula. Amen. Praise the Lord. Kere mendana ndambe. Binaka pakalebu worship team. Pakatabubuliti na turango chisu. Nambaleta na mateni tu ni kalau. Sangai takosubi ko endo na Bunilawa. Ena mari ka chin karu chiku talanga kina na chikini bolta mungo. Gona ni nona taro wana Bunilawa ya. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your strength. Tukuna na Bunilawa na tapatala na karua ni lawa. Lomana na kainomu. Mia paka ko Salomoniko. Praise the Lord. Ndambulati ko na singa inda bulati ko na ndo ndambula sa boso dikina na ibola tambur. Kake na bagali utaki. Bagali utaki na ibola balada. Batang pertama ina loloma na yado mai na dada bewe kani dan na rongo ni balu be bakasan da rongo tigo ni kuwa. Nambasi kana mati be tovi. Nabi ka ke de bakan tombula. Sa serra ka tigo mai buru-buru na kabi bina ka indindai. Ibe na buno ainda tu daki tu kina na tamata lutu na kabi ni kuwa. Nanonda ulutanga tuko na bango obedience without sacrifice. Without compromise. Obedience andar ngoda tuko ni mataka ni kuwa beri keda na sabay tabi tuko sarpa madal taka tuko ni balang bali tali raw na taba. Sa totoo na tali raw sa ngay duri tuko may muri ko na bosong na without kaya baka na banggaran ken men bale insignificant senseless useless. Na compromise kaya an agreement Ro 20 dinatis and ro bisul sule le rua meron ngay basi kay ndo na kay ebi nakaruro be kimraw. Oli bakari de tuko na ulutang ya ngo isa nga mo bisu taka na kini bimbasa isaranga. Obedience. Submit to a useless agreement. Amen? Nangono sa pakanta portugia na telira raw sa ngay imbita mo without compromise. Anak-anak ko tamay na compromise. Ni sa pati kong go bura-bura. Sa sulit ko mo ko nanone ingutaw daw ko membaleta nang bulay bura-bura ni ko bakang bimbi na nonda rumbula na tamata bakang buti na kabi na kaintinday. Lila ko tigo na nungko bakang na bango kita na balutong ko kita sa dua bata. Mena sa kanina pakangati kiki na balutong ko membaletira na pakawati ni tamat na elewa siya na tangani kunan reki nimbulan duka kaya baya. Na nunggu rating ko. Ocha sangai durumai kero siatani. Mesangai tukuno ko ayo ki mundu ngondo sa dua bata mundu kakunita ka bana taka dukan ko. Do sana mai ka mundu le bilawai. Au ke pakasa tuki ke sahabat tungu na nunggu rai ke pakasa tuki ke usana taka bunga na nunggu taka benua. Usana jingi tegir tukan turan kumbura mertuna lago mertuliu. Amen. Betorto na kakita nga ertuna liu. Ertuna litor na kime mitutong ito do na tigulo mo ni balang ko. Praise the Lord, Au baka reita alo taka tiungango na kanedo. Ngai lako ngame ne ulutang ngo indonga na kaya basik mo bi otanial. Madasa o jusa rongi ki otanial. Au sa baka bibnato kan ni ngai lako mo ayo tamay lui ndo tan na ulutanga. Ni ko simba di rongo di tanial talia. Sa bang sa.
Ibe na puno sana lagu kino tenialongo. Praise the Lord, eh? Ya upa kabri bina kapana kelo ena kabi bina kandindai. Ningai mbasi kangana ulutang go sa tigo biao, sa bakan di taka tigo biao tenial una puno tak. Siang ningai bisa wea. Ena nunggu bakan nana nutiku ngaya. Ngai posibio na kelo ena ndona mbuang ini singa bo kelulu. Sakira coba turang ni bita biao ni tuku ni osakila juga ni wera kita nantu puno go era na pangata kita tenial. Amen, ya. Artun dendro juga na turang ni kumbuna. Au bi oli ngabi kum do sing ni kandi na au sa sara botungang go na kane ato. Amen, ya. Sa ba libuta gina ka ke de buru-buru. Eh? Nangona ba libuta gina na ka ke de tungo i buru-buru na ibala-bala da tu doko. Eh? I vena buno ainda tu gina na tamata buta. Bertango na ngona na boli gina na tamata lutu. Praise the Lord. Ayo. Nangona yadu kina nandrende na buno yasa nanga yadu kina na bibuli. Praise the Lord. Me bebu kina kalu na kabibina inda. I will never leave you or forsake you. Taliroro. The taliroro na taba. Bida na taliroro na biyo siya weekenda. Dona taliroro enda kila tudo ko kenta. Na biyo ka buli di may bali pero na itumbu-tumbu. Sa kanindo weekenda la taba. Era na buli di kenta manda taliroro. Na ya sini taliroro ya kan bito ko may kina na bakaroko-roko. Pwede kena bulata ka ng dina. Doon na taliroro ni bakabulidi. Siya na visual sili meron ni etiko na kinisaw. Au taliroro ngom beta na kinisaw sa atiga. Nakaya nang isuli biyaw. Doon na taliroro ya. Doon na taliroro rabang at tagatubak kalibong ko ng business. Visual sili, vay buli-buli. Takabonggo ko. Kanggo nang isuli biyaw. Dona talirora na numuy tabi. Dona responsibility o an obligation, eh? Au takapunggo ang balita nga na itabi o kadibkina. Ano may takatakanganggo, matawanggo parumbu ko na vision. Siya na takapanganggo, nuti nga na tasinggo, na silipyo na kiniso. Patu yan na talirora wa. Iyan anonda ulutangan di bulong go endo na talirora wa ukilaya. Kwa na obedience go supersede all the obedience. Eh? Mo talirora wa na bosi ni kelo. Hearing the word, not only hearing the word, but you have to act on it. Okay? Nundarun dambitungo, we are not here just to come and warm the bench. Or just a hearer. Naka itu kuno tigo weekend na bosi ni kalungo sa rongoda. Kono rongoda o ngai taka si ombulata ena ka bibina ka indindai. Beta na ngone atu mai kina nandendre ya asa nga na numuyanga nimbula. Na buno wata butu da kitu kino. Tigo ibale, tigo na community, se tigo na buno ni taka. Sembere tigo ni wili weekend na bole itaniala. Tigo sa reimu na lesioni ono nga wili. Hearing the word, you act on it, you align yourself, your will to God's will. Kena bakari tengo rendini, nanona lagu cuko bingo, ile itu kunya lo cuko se, itu bunau cuko belo in a city, na will sarangani kalau ya, kemal sana nang abango ko sana mosulaka bakarutaka, ngai lagu cuko in a city, nanona focus itu nga menale bunau taka na bosi ni kalau. May nanonood yung ika, saan kayo nanungo ka, okay, what's na nunggu bunong ko, saan kayo lako li, so sa pati nunggu friends, may kimemila yung 2 manda na coffee. Kaya baka sa tukuno ko, saan na li coffee manda, o nang galiri, kaya baka kaya lumang gumuli bunaw, asa na loma ni kalu ya, sa juga yung muri, kaya mambali, na will ni kalu, natapos sa nga, ungay tigo kina na kalu. Mambali, tanong natakata kayo, na kabibin na kayo hindi. You align yourself. Kona will go me taka bata ke na will niklo me lutu ko kwa
Gai muri na kabibi na kaindindai. Au bosu tiungo, betanan ragi nimbulan daru sa tiu kina na kabibi na kaindindai. Mata kani ko sa nda bosu tiungo na no dital tal ngasi me karambot indorka. After these 21 days. Kuninda lolo tunga. Expecta ka juga ndona kameado. Kebaka sengo ni ndobunau na ndobunau. Kebaka sengo ni durubale na ndodurubale. Kebaka sengo ni rawata mendonelo na kota menelo. Hallelujah. Amen, Berarti ni sabo libuta kini bola bola kan mabali me bakal libuta kita langan elo ni kalubiko ena kabina kain dindai. Bakal libuta kita bakal apa elo? Ena bosu ni kalu. Sara lesu tiku mai na Israeli. Lesu tiku mai mesara lesu tiku mai papiloni mesara lesu mai sangai. Bakal te otak o nema ya ve sera nambete. Ko tira mana tamata. Sana tinggi tak kana bulan ko, kabitu ni bulan na matani singa. Mesana tau tuko kina na bosu ni kalo bir, mera rongo na bosu ni kalo. Lebo baira na tumay papiloni, sa sanga pa kanto ni rongo na bosu pa Israel. Siya na bosu pa Peru. Nangono sa may ato tuko kina na lotu sa wasi tuko na bosa. Sa tigo tangi na tamata. Sa aya pala na alo ni kalo. Kina non bulan na Israel. Ilebo sa nga rongo na mantanga na non bosa, ni bunu tagi na bosu ni kalo na non bosa. May natuba kang buong bulay na nandun sa halos yung may Jerusalem. Kaya kung nangay baka uli ka na niya maya walu tini, na kinaveng utaro sa rerang, kaya dabuta kinanabosong ko. O niya maya, the joy of the Lord is my strength. Sa redo ko ni saya pala, sa talira ron na tamata mera, ron na boso ni kalo. Imbalan-balin ni bosong ko yan, nangon na raw sa reconcile kina nakalo, pati kinayalo itunggo, pati kinayalo itunggo. Kaya kadang puti kina endo na riki. That joy. The joy of the Lord is my strength. Nangono sa bakila kina ni sa di nata juga na bosi ni kalo. Sangai tiga bu me taka na yalo tambu ni kalo ina no mumpula. Kona riki ay endo tani riki. Endo tani bakan do na riki. Sanga ni happy. It's a joy. Marau sarang anelo me marau. O sabe da kapangango, beda kapango, sa tu da que mombole. Ya sanga tu ni dono muito tu, sa la tal tal, sabe da kapana da katango. That is a breakthrough. Unu ta gabi kenda na kabina kan dindai. Boli kenda juga na ulutango. Bertanggo nango na pasir kina, na tu kina na biboli turanga kina marama. Tu da kina bakang bota. Tuda ke na loe nuinde na kabina ka indende ninda nuita ka jugo na kalo e tigo bata kai kanda ko se senga bonto ni be sawa ya tu no ka no posa ya una ni sulo tokara ko ya bola ka ti ko bata ki ya we na kabina tu no bango na mateni choni ruo limo but if anyone obeys the word God's love is truly made complete in him na kana bakan daw ka bitsi baka lebuta gina no na lolo na kalo be ko ngono talira rau kine na nono bos. Sa tigo ngai ko na lolo manikalo. Praise the Lord, Ni sa tigo biko na lolo manikalo, ngai baka sama takana numumbula sandarida nga sandarida na kalo, amen. Nandau bei vuki, nandau bei shiko ona. Bikaw itaki, nanumbula ngani bikaw itaki. Tanu itaka ni nambasi ka nambula ni bikaw itaki na lolo mani songsungulo tiana kabini kuwa. Pasi ni bei shiko. Wei vuke na taka bangai apala tikina na elo mena kabina ka indai na sing ni baka tawo tagi ko ena kabina ka indai ka bango no choni tin ka baka tin ka baka ando sa lo maniau ndo talero rau kina nongo bunau ia kau na masudi tamangu ena ngai sule bi ke mdo ndo tale nan dau ni be baka tingui. Praise the Lord. Kona elo tambua o ka sa ngai masudi tamana me tiko batike kenda nan dau ni be baka tingui. Toni tin kapa rasul betul ke baka salomania endua ena taliro rau kina nungu boso ena ngai lomani koe kota mangu ia kere una lago mai bei koya katiko ngavwa tamana kina lubiana turang kina maram sana baka tawai nga baka liuna numbula. Hallelujah. O kuti mai weekend na o baka lu weekend tali na Puno ni talero raw membole tira na itambangoni. So for you young people, this is yours.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise that it may go well with you and that you may live long in the land. Nangono na pakante otakina na itala no ke Taniala, ono ngai pakalusi kenta tale mai na tikini bola tamungo. Taniala pakasama tako Taniala kaungone ipapiloni. Sa singini ngai lako patakina no itumbu-tumbu. Sa artu lako nga na ilala dorobongo. Weke muni na marama. Efeso 5 rusul karoi kemundo na ileo bakawati. Mondo ndui baka mulu mutagi kemundo wana no timundo. Me baka be ko na turanga. Ko sa iliu ni no dai song-song luto. O se tingo be kemuni na bioka ni balta na kake de tegunga ibale. To sa tingo na no to bale baka yalo. To nandewa ni no to bale baka yangu. To ngai duri tumba na roka sarangani bale to na limbulata. Chico que no chimu, se chico mai America, se chico mai Pertania, se vinga no bunu tume que no chimu. Enandei tunga na no mumbula ni talero roa. Wana o timu. Senga bang doni dono ngona. Enereri da be go no timu. Praise the Lord. Sa tu chico bi kenda ngona na hapa pala kina na taka ni mutu ne kenda maliwa. Paka mimbi ni sa tibu mesa tasira na mata bubali. Mata bubale na butu inde ni non tambula na tamata ni sa lenga nga na mata bubale lenga na sung lutu ka ke lenga sing ni andra na tamata na non tambula ni bioka ni ke naturan weekend na turanga ngo ke mundo na tangani bagawati lo manira na wati mundo me bakasa lo mana na sung lutu na Kristo asa suli ko na ukuna Posa bimbi weekend na turang lalu manira na marama. Sing ni ramai bombula ira na nonda buka. Amen. Praise the Lord. Maybe buki na kalau kina nonda bula kabina kain dindai. Nada bona taliraro ina bosi ni kalau. Open kata me wase beki meni na itukutungo. Nio sa tamata tali rohrawa. Ena bosi ni kalau ikon tona tamata kena ndona maramandina. Praise the Lord. Tu da kena ndondon o bosa ina ndondon. No mumbula embula sabasaba. Sa dala ona tukuna ni dala. Sini sa dala ngai tukuna ni ndonu. Weekend na biokan. Usawa bali situ nga weekend na bikasa adu tugi buru-buru ni kuah. Ngona na boli weekend kina na taka ni buto. Mesanga me baka mului ba nga weekend. Me baka donu ya na kaya dal. Kina nondon bula na ka bibina ka indindai. Tamatandina. Misa ande tigo bigo na bosi ni klo iko ndana marama indona tamatandina. Se iko indona dorobo ngone leondina. No mu bokambute singani abalati. Ndei sartunga. You have this unwavering faith. Amen. Se bakadabo na kango. Berarti na daba. Singani ngai mai tigo ngai kenandina na no mundina sa tigo sartunga mai bale. Sa taliraro mai bale na mai tararo telangai lo manisong gulut. Ena ka bibina ka indindai. Iko na tamata dabutin do na kabango sana takap. Nanu mutali roro. Obey with a joyful and a willing heart. Ka kita takap na takap nga mai na bina kanilo mam. Sing do na ka na takap tu na ba rumbu. Tunin do na kabango na takap. Doni ba bulin do tuntu biki mami. Salok mi bango doni ba ro takap. Kita nggak komplain yung sa kabuti. Amen. Takap. Coba kain tuan lelangga, Yesus main kami tukuna. Diligently see the task through to completion.
Ari dala nung tamatendina nangono sa suli kini bigon doni tabi ona dakaba me ato seranga ni saba ga do to. Sing ni na dakaba tu baga boindo na dakaba. Ene ka bibina ga indindai. Ne baga ruo itu na bango ni baga ruo na talirorongo. You're going to receive blessings and rewards. Na numubi akanya na bola ka patake na kalo ene ka bibina ga indindai. Bulan ni talirorongo. Na bako ko te kina na numumbula ni bakambota. Kina numumbula na ndo na mbula baka imbale na siya ni baka tunga ng kanisila arnut tula may nanronga. Tatabasa basa tunga ng bula. Lako ike numumbula na mbula indei. Blata ni indei tigo be ko na boso ni kalo. Tuno bango na Roma 1:10 disobedience leads to sin and death. But the obedience of Christ leads us to righteousness and eternal life. Antarong ado tina no declaration nemia o Nehemiah membaleta na bosi ni kalo the joy of the Lord. Nangon nga usa declare ta juga na binaka ni bosi ni kalo ya na maru nelum. Tu bangon kini pamadal reconcile saranga na yalo ni kalo juga bigo pat kina kalo medak. Ngai buah mai na maru ya. Maru yang gaitu nga bango na lagu miki sa lagu men temat. Atku nga bango tulako ika tulebuna tulako ika. Siapa bangai na yalo ni kalo sian lo ni kalo e bena katebiku. Singa tale ngai baka tartutu ene ka bina indindai. Haleluya. Usota usana ngai ko jikenda ngo bitanial. Ke baka chigu bigo na tanial rida mandanga nan duo tolu cin ka bitu. Tanialan dua tolutin kabitu bango na kena rorongo. Kosa kaso beir tu mai beir na chuta. Ko taniala kay Enanaya, kay Misaeli, kay Asaraya. Ay abagada ni rto na turang ni mateni bunua sa abagada ni taniala ko peli sasari. Salia dei taniala i papilonio peli ti sasari. O Enanaya salia dano setereki. O Misaeli salia mesaki. O Asaraya salia dano o apetiniko. Ana biso nga daga birto ya. Na tikina ngo na kata motor mo indona pasu tiki onda kata menon tene kabini ko. Asa lewa o te lo mano ko teniala me kaku ni bokan tukun tukoli tiki ko ya. Na i boto ni kaka na ni tui. Se na wai ni sangunuba asa kere ko ko ya turanga ni mateni bonua. Me kaku ni bokan tukun tukoli takina. Ia na kalau sabang ole na lona. Na turanga ni mateni bonua. Me bina ka titaniala kameloma ni kuesar. Dona boso itiku ngo na tikine walu ke pakati kuna nomu bola tambo malangi. Ena tiku kina na boso ngo na propose purpose in his heart. Say his decision. En dan kan je volta bobo vici. Bago tulewa so itu kina nalewa. Tabuto mo na bosia bago tulewa. Opino kata mena non tena kabini ko na bosa. Tania lang kay lakuting may nanon bula baka dorbo. Sa kaning may kilangan na kaloko na nanon sa atu may Babylon. Nanon kay lakum ya sa pakan titi ko tigo mo ko ya. Nanon bula ni pakambota ni na senga tali ni ngai bisaw na bika sa baka dormay. Dabuti kino asalewa o sa senga tali ni ngai bisaw ya. Nalewa sa ambita ko dito mo ko. Baling kay tumbutukin na lumani pala sa baka buli dito ko ba na ko nalewa ya. Baka ditigi ko ikina bosong ko. Betanong ko na lako kina Babylon.
Sara senga kina oroni tumbu-tumbu. Ortu kita no dorubung, ortu lago may nantona bubale binaka may Jerusalem ya. Nakasang kita kabuti ko nepu na koban, oira na kau bago tui, so oira lago may nabubali binaka merasang kay kau nabali ni tui, malinon rata kata na bingarabi. Era na numbang bako ira ni, oira na lago may ngo, they just live in a comfort zone Era sing kila, era pagandite kisar tunga na bosi nikalo. Ya dala na nono tu na numamay papilon. Kaya dabuti kina na bosa o taniala. Asale wawo ti alomana ko taniala me kaku ni bokan tuntu ko ali tegi koya. Na ibota ni kaka na nitui. Pakata bona nondo rupa ko tilawani ka bina ka indai. Ta bola ngona diwali. Kaka na kanibina kana kaka ni diwali me. Sang ni bisa unalo may tanyala. Turanga kina maramay na kabina ka indai. Ono itakan ni nandambiti ko na kabini ko, pakasang matakati ko na nomo pakatulaway na kabini ko. Nakarutal ni tanyala. Kena wasitu lubango na kina rorong. Erto sanggay bosa ko setere ki ke mesa ki ke yapitini ko. Kakaiwa tui kemun wana tui kemuni nepu konesa. Sa sengani ang avikito me kito bosa vi kemuni ena kaongo. Kasa baungori ko koe sa na nito kolo o koe na kitu sangkaraba sarawata me pakambulai kitu mai no lobo ni bukawanga ia ena pakambulai kitu mai no lingamuni na tui sanga muni kila ko ikemuni na tui ni kitu sambese ningarabo no nomuni kalo kitu sambese talanga ni bogaroroko kina mata kaula ko ni apakanduria. Haleluya. O dabuti tigo mai da kina ngunango. May papilonia kenda sanda tiko ike. Lebu bi kenda sa na may mbulo ike. Taka ike sa na may tubakando ike. Ento na pagotilo o nepu kanesa. And ando na bunotani foreign land. This is a foreign land for us. Na foreign land sa ngaitu bata na kena lawa na kena kakala na kena itobo katudoko. Merto sanggay ko may merto limbu sa na balito ko na puno sa nga buti ko may kinanalaw na singa binakait. O baka bibinaka na bako tilaway ta kabo. Tuna sa baka tulawata kay lomana. Bako tilaway sa nga ningay pa kay during ay papilon. Sa takati ko may dara lusu tali kina mata bubale. Na puno e bumay kina na bako tilaway. Sa tibu me puno ta kina boso ni kalo na lomani mata bubale. Sa yado na bilomani na lomani mata bubale. Yado na bilomani beru na biotini. Better si rosing ni kila ni nandon ngone na kau tenyal. Ya na puno ni biba kambo mbula taki. Ono sanga mo kuch kendele sumaike. Betongo na puno ni ndoru bengarabi, ndoru eyongo. Sa yado tigo na kaya mai papiloni. Rabo kendaru na ndoru tutu bagalubi ni kelo ya na puno ngo ni sila inde na kabina. Daru na may tigo ike, lewu weekend daru sana may tigo ike, na may matinga ike. Wuli, taka, wakawa. Yan ibola ta musa tugo ni sana pokoknya buta gitu ngamay na bikare rabay ngon, ibola ta. Sangga itu nalawa. Kue bodi kan tu na lomani bunongo, sana daru ngadoti tigo na bida nalawa. Sambi itu kumai sabongan ko me durtek me balut. Onita kanina na singin dana duba nalawa. Pina puno endaru tukin. Ena nondaru talaila rawa ena bosini kalu. Doru na bagayo. Au na tukin alo manta bala kala weekend. Ono tukin alo taka na bika o mai sotawa. Era ubiru rusara nga kina nonda ulutanga na lomani bulongko. O mai taka ena ndo na penua. Era tukin o irnangwane. Kaya sambo redir na lubeni teka, ngor na lubeni teka ike. May na lower south, kina upper north. Sa loka ni musa lita ro taka. Na lomanggu sa bena kata chunga muli taka, bleta mo usari da na kaya bako may. So bena kata muli ngarabir na ngoni. Sa loka ni sanggay biu may na qualification ni taka. Chugo ko na paibola na social work, paibola na psychology.
Iko counselor, youth worker, ko bi matangali ka ke dening gabo bok. Sa ambiu mai. Ina nung kusibi sa kanin dona kaya itu kina. Ia nelong kusabi na katanga muli taka pana taka taka. Au sa dura ni bali taka taka. Sangka indo talal yang kaitu. Oira na taka taka tu kana loma ni bali taka taka ngo era ni upa katurun girtu na taka taka. Tama ta sakala durunga ni bangula masa taka pana kami taka. Ya una nunggu laku tu kini aku tu juga ini na peni. Beta na bali taka taka ya na incident report dia laku bising. Yo ira na ni ralo ni sara kutu juga ini non rebek. Na ya kede na program kede ngandi bibir nang wani. Sanggai nunggu taka taka tunga na biloka gi pakare dirtu. Sapa ko turanga. Sini ndona kila itu biau. Ni non tola biau ndona katumba. Toso tiku na taka taka. Sa wada mai na paka sarabira na. Nita turungir ni pango paka rasa ngai bunyi taka tal tu weekend. Oira na kamakawa na kairan do taka ba. Ngo ini sulah ngo nanda kini bulan ini sulah ngo wasu tiku na. So bikin misa na lagu duru matiku. So sangge baru lagu duru so na baru reda. Terus nggak usah kira serabana turang. Ni bayi ya uteki umat yang kata-kata. Dona ka sangka imbito ibino turang na mas. Na bali ta kata ngo na ngono logo nikina na ni sa ta kana kana. May boli kurang ay tebel di sa ta ka saranga kana. Singa talin dona ngono ni mas. Ngo mesar mo sulikin ko na lubeni layon na lalinggo. Ngai kila ni ndo ko ta ke mai na tuku ni lotu san kila na bosa na lago biko. Au sangai ti usaranga na mas. Sambi te ibino turang mas. Sanggai tiga bukan nama suni kana. Oira mantangan na bagi bolo tunggu sang mantangan itu beri kelat juga mas. Sambil tiba nuturangan nomu tapi kana mas. Au sanggai itu musuh lagi itu nabi ngon kete ni kana. Ni sangono ni kana rela kami bangor tu tak kira sing dambe. Tu ni ber tu tak I'm going to pray for you and then sit down and have your meal. So tek busara musa ni sambita na mas sambita telenga na kena lawa. Sanggai tak juga na mas. Salah kalau sali mata usar. Sena wala ngani mosul lagi rangwani. Kimi misando buru briefing mai na staff room. Briefing apa ngo kim sabi itu iloma. Osanga indu tukuni berwawa. Kila wirangwani tangkara butingo, they come with different spirit. Santala ko ngano loma nimbu ni balu. Ta mosul lagi kian ta pakarote kian ta tangkai duri bel tak. Aramai mosul na staff. Kona mosul ni staff ya na tim itu do kasara mosul. Praise the Lord. Nanu mucugu ke sing cukup kapitalia turang kina maram. Kalau be banget lagi kusar ngana bunuh kata-kata cukin na kabina kain tindai. We just need to be aggressive. Nanon te kelici su na kabina kain tindai. Ramosu lagi nangone, ramosu lagi na staff. Nono singa unge bakat to boleh nangone. Sang na wala ngani mas. Ngai ta kana briefang ko sa, sempat ni ta kana briefang sa andu mas. Nono singa unge singa ni mas. Oba kato boleh tatap mantan non reaction nangon ni. Tiba ngapa nggak salah kena brief. Lalu tunggu brief ya saya tak kementan nangon ni. Sir, can you just stop? Oba ngapa apa? You haven't prayed. Oba ngapa praise the Lord. Sari tanah kaya tak bercuma kalu Ni osa lagu ika. Tuna banggo tanyala. Embita sarang aku yang tuna pakutilawa. Na pakutilawa usah embita juga ye lomong. Kanggo na takaboy ka. Siyang wala nga ni masu. Nito bali taka enona na matintu. So nakakede lako tigilo may palete nalaw ni matintu pakamuri. Kung nakasya nga pakando ni takay ka usang mi kiri tal-talan doon singa. Me lako ni sungulo tu me lebisikot. Pakando ni tal-tal. Nakasih singa pakando ni takay na boleh tuku ni buno ya. Mentoni sungguh tu ya laku na tama-tama ni laku ikai screen tag. Takay bego na security check. Kala juga tal-talan na singa kimi melakukan ni sungguh tu lalu menibala. Ini laku ni banggo maru na tamata. Osang kay patungo ba na turang. Singa ni to nerang ni takay tu biao. Na ya lo ngai tu lalu menibala ngoy no muni. Kaya kaya no muni na lo, ni nasulat lang abiyaw na program mo takabay may balitira. Yan ang dali ni mo siya, usang kaya takabay na life skills.
Kona life skills mo, kona kanga buli may bali. Kung ani ta taliro aro tik may bali, nda baka buli tik may bali. Lebu bira sa tunikila nan ragin imbula. Kana sama nga ni TV taka pa pinaka numinta mo tabo. Ngay kini karo sanggay tangga talita kaya na kalile umbubuli tu tumay na puno ninong kurakatak. Sama idak. Sar tiga bumer saba kari itu tigo iran tang matata kortu bir na bola. O baka bili pinaka tunga pa na klo ina bising. Sa tiga bu na masu asing turangan kini marama singa tilinin kay dengu na masu. O masu nangone ni kana, o masu nangone ni brief, o masu ni ado na songo na lumani boli takatak. Kaki tata tigo boli takatak sa kalibit tigo ay mulai masu. O bitul tigo bikentang go na taliroro. Sengan yo bakal lumabin nakata yung kay taliroro. Bertaya na buno sa nga sa hambong bini kina matanggali takatang ko. Ni sarala ko menang wano nang ko rala ko tumay na bi matanggali condition na behaviors na kaya bi matanggali tobo lolo bira tudo ko ko tabul may. Ondo tukuno tigo bira na lokani. Welcome to the minefield. Ira nakaburong galakan na rendo tarang kabiyo. Natapa na minefield. Minefield na mine no butuk apa ngo katamboti. O ira nang wano ko nyo tiga tagira lang ayan singa talang na mo numusinga. Amen. Yo baka bini nakatigo pa na klo na kami ko. Sa tebu mer lako ini na youth. Lako ini na sungguh-sungguh luto. Kung nakasang tunin daw kaya. Doon nito manindia. Doon ay tugutugulim sa tunggoy bata pa. Ara kereti ko nang wani mo sa ngandi man. Ningono sa tebu mer sa lako tagi kinanon rabi bili bu nang wani sangay tuwe sona tamate rata kata tuilom. Meron kayo baka tara na kayo baka tambuy. Yato tuyo na lumuni pala ni bibe so na kaya ni singin ito. Sa baka tambuy bera na kanggor sang kay Sulia. Era Sulia berta meraw ni baka long ko binatay kina nawol ni awa. May utsingan nawol ni awa lako ibali sindo na incident. Ina kena bimbasi ya usang galita ka pa. Usang kay imbitan do na routine na lumuni pala. Na routine ara wili katugo ngoni amya do may ni kuwa. Ni usatu ko na bira sa asya that means no. Kaya baka sa abandon niya na matin ito, baka doon niya na boleh tataka, then I'm going to give it. Sara ready to give siya, tamatong ko singin na tubo na kakibo na kata. E nalako bata na wika kede sanggay lako na wika ulako duruma. Doon turang doon ang wani, dorobo, ni ulako yan ni. Sa review nga sa poso-poso ta. Sini poso-poso ta lalay. Dabuto may na boss ay sisinga pa kanto ni Ro dabuto biyo na nung itumbo-tumbo. Berarti ana numusa singa ni sanga numusa nga me kako ni baka lumabi na tagi na tamat. Sang na wala nga ni boss sa ala ko may bigo na kasibi. Singa ni lalay. Lako tiyo nga na mas. Lako tiyo nga na kanto doon mo takap. Iyo na iyo singa na singa. Sali indew na sali indew na takatakan gobyerno na staff sa radio tigo ndo na staff sanggay pakai musik tigo ba na kaundo takap sandoli wolo ko sa raduro na rumbo sanggay ndolak unto ngone sambo ngone rarabisa ngone ndolak na katum bol indambe na katum bo sanggay biusi wa o china biusi o mas sungoto na katum bol sumai radio tigo na marame sa sini talita ka ko na kausada ka batiko. Terus singa sa kime mimbini tigo sanggay dabuto ko biyo na posong. I want to say something to you. You are not allowed to preach religion in here. Ni mbulo tigo na no mu weka ni bote kina kalu. Na posong ko dabuto ba, I'm not preaching religion. I'm just telling the truth. Yan ang rakinin mbulo, tigo sarang nga na buno indoro tigo nongo. Pati kaya bakaw siya nga, oy ko na tamatararo ni baka lomo binakataki. Pasti ka na rere, pasti ka na lomo-lomo rua. Berarti na tapa ni, sekan di bakan titigi ko tu na boso ni kalo na kabini ko. Ni sante tigo na nomubula na boso ni kalo. Ni sa iyo nga na iyo, siyang na siyang. Praise the Lord, eh? Sarala ko tigo may na Israeli. Kaki de sa totoo ko Moses. Pitala no pati kay Pharaoh. Kau tirmay na bibuno to ko la ko tumay kina sanga may lang ko o Moses. En uli ni buno may Kades Barnea. Tu ni bi Moses. Tu kena pa tu se me
dusia na batu. Kona mulu mulai leya ngai dusia tukia na batu Moses. Dona buli weekend na ka bina kain dindai. Kalau en daula lama. But he doesn't favor sin. Praise the Lord. Kalau daula lama. Ko sing ni talita kan ibola dai na ka bina kain dindai. Bibu ke weekend na kalau en ka bini kuah. Vika e bagai doro tanyala nono bulan ni bagai bote singnya balati turi bangor ni sapa kabuli tena posini kalau sangkai rara manam bula ni rara manam bula in tote ni sarangane sero ino bula na marau the joy of the Lord is my strength ona lagu tu enam bula takat juga na ya buya siapa kata penandende lagu duru mo tanyala sama ni lembi matangai tersongo nang musin leon lembo kono bukan loman lobo Chala ko ngota nial. Berarti nata apa? Embito ko endona poko tilawan singo ya. Mekaku ninga iduba kinando tali na kalutan. Turanga kina maramay na kabibi na kaintindai. O sinikila na poko tilawada bo sa ambito tuilum. Sando baka to kati ko ngamay. Sisasanga nyo baka titigi ko nandona poko tilawa. Kaya baka sa poko tilawa binakamay bali. Nalube mu, nawatimu. Lomani songo lutu na buku baka tilawa na kuci go error na buno endor na bulu tukina bet na buno ngondor na matikina na buno talanga ngondor na sutabikina na kena bakali buta gitu na ndende iburu ni singin dindai ndor na singin ronin roba bo kendor sabe na kata mendor la ko ibiti yo sa to so da ketalanga na ndende mo ibiti na singin kuwa fini buno endor tu da gitu kina botu tilawa da bo sa baka tilawa tak yo meu baka yo so yo meu baka lo mo binak weekend na kai binagan din dai. Rongo tu kuna bosu ngo nyosa tamat din dai kuna tamat bosu bakon tundun. Sanga nyo nang gai ba sai boti botale no mu bi bosaki. Sanga tali ngi ba lo mo binaka. Sandunga na kai dala bango tu da gei dala na kangure. Usa nuita kan nang basi kana tamat din na no tu isong lot. Endana tu kuna bakon tundun na kai dala. Na ibala bala da endana tu da ke mendana sangata na ibala bala da. Kaya baka sa tukuna na isong loto, kito na singin baka duruma may kesa, baka muta kay ruana, same-sex marriage. Kaya ito na mati ya. Amen? Tasing klan din doon ngono sa nang basi kang may keso nilala. Usang bulik yan, na turang kinamaramay na kapinakaintinday. Me nomu buti kaya na. Kami pali. Waktu lewat kay na nomu community na nomu puno ni taka-taka. Pina puno nga ona tako sikina. Na yapole tina nomu bulan. Waktu lewat abo sambi detu yelum. Turanga. Kau na siya kanito boy na matakaw. Sabi na katagabiyaw may ukaw. Sabi na katagabiyaw may ubeso. Sabi na katagabiyaw may unabaka matay. Na nung kundi na ba ikimun yan na singin na wala tiyan na kabi na kaintinday. Career to na matisere mertula ko tayo may na kabi ni kuwa. Puro may tini tigo weekend na nonda songo na kabini ko nuita ka weekend na turang kin maram sim. Pena kata mo. Lako ta may bite ta kengo. Ko ko o sa bite ni kuwa. Memboleti au, boleta na nungu mata bu vale. Na nungu community na nungu koro. Na nungu bono ni ta ka ngona potilo aturang. Tanga ni na ya boleti kina na kabina ka ndintai. Langa tigo weekend na sere. Lako ta may bakanti ta kage. Napakatulawar na. Nakintintay. Semani Bagawa Nabeka Sotawa En la cena
weekend na kabinani ko. Tukuna tamata ni kalau na marau ni turanga ya buni nonda kaukawa. The joy of the Lord is our strength. Na marau ya rawang abua. Saya daba na dendren dalam rumah. Saya daba na bika enda sotaba. Tukuna kaya au satu na katumba katuki-tuki. Kaya bagai andua entolava nakatuba una duruani. Kabagaya kami bataki kaya. Tukuna kaya na wasili kalau ni salomani rana kai buru-buru bangona. Kalau sasule kina lubana itu ampau. Me mate na bukuna me kaku ni rusa ko reandu era sabambo ti kwa. Nambula maroya e kunanga. Anda bukini nona tale raw na ngoni turango Yesu Kristo. Sabai banta borakina. Endone lako menta bang muri o kenda kaya. Leu di soko lotu nindang isepeli. Anda ngona. Ya sona ngona, endo sona kalau mo binakakina na baru mo binakatakina na tamata. Iya tuh no kaya. Dola ko may biyaw. Wikim do ba kaya andua. Salam mga da kadola tre dola bimbi. Ono ba kading wikim do. Na ba kading uasi nakakita ngai klera o tunga ban konturang o Yesu. Wasa tu kina wikanda nonton do bunau. Ana kapina ni kuwa. Na wasa ngani kalau. Ana ba rai nonton ngoni sala. Na ba ramatakan nonton bulan nonton kunai kina. Nangoni turango Yesu Kristo. On turango bipa na marau ko tugurut ko. Nonton do bunau na marau. E uasi via na kakira ngai klera na marau. E kubuni nonton ko nonton lako na bisinga kersa. Tolo tu kita bikanda, kaya saya fia lako deke mai. Lako deke dona no mulenga seda bertu na itala. Merato kanta na bogi mnanga ni kuwa. Ngke lako sakna no mo baga dengo. Isa rongo be kono bos ni kelo. O sa ba boto botalinga no no be ba kelo ngataki. No to be tambaki no no lumuti na kelo. Ena kabi mnanga ni kuwa. Lako tal kanta na tal tani serongo. Na kabi binaka ni kuwa mbere ni kay lambo tugon dona masu bekenda na kabi na ni kuwa. Haleluya. Iyo nakabale buturanga na noko ni lo. Bunga na ngona ndon den ni mamila ko lako. Ninga na ni maminro. Aku di benua sa takabaikina na ni mamibuke. Haleluya. Ike mandon nata na ni memi pula ni karabi ke mundi. Ke mami tamata mul merlu. Ke mami tamata mul merlu kaya matamun. Namun ni kau pala tayo. Namun ni mami kawa sa namun ni mami kawa. Ramale buturang. Ramale buturang. Haleluya. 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 Yesus. Iyo turanga. Unila beti. Uniroko. Wasa mina kitakingana ya baboni. Kami minani. Haleluya. Hello Maria, tu Maria, no kubuni nganga, no kubuni mara, au muli mara, ikonga, nongu talo. Au
mami sababu ni bina katali wiki muni na ni mami kalau yalon dina kalau yalo saba kalau kuni sembara bangando ni simbau beisau dina tuna no muni bosa katawa mundu ya ni mai apa tala na ne mami songko ni ana kabi bina kani kuwa ke mami lobe tangana ya tamuni na balebu turang na nomuni bosa sa may rongaraw wiki mami na balebu na nomuni tamata ko tamay nomuni bosa turang at Jesu na balebu na nomuni lumu di na ndrobi ko eti ko na bengo na kersara di na bangga ngatay ko eti ko na klume na tunggang ka sa bunwa ta nga tuta ke kina manando tuta ka na nomuni dina na bengo na kersara non bulan na nomuni tamata renduri matamuni na kalu sa tawa era kota mai ke muni ko di kelato ndongana ni mami kalo ya ke ndona kame ke mami ngandraba bakale buda kalo na ngono bina ko ngo me ke mami ngandraba bakale buda kalo na ni mami mbula ni ve mali wai bola kasara ke muni me ke mami bakasanga rato mandana no muni mata ni tu me ke mami ndau talera ora wakina no muni bosa me ra wakina ni adona lama muni kina ni mami mbula enandala ni buru-buru ngo me bakasa ya tu melo malangi na balebu kina na nema mikolo ni basukai ke mami bata na kabi binanga ni kuwa turangan ni kebe maroroya na nema mi lako li ustale lako ngoni sala tuna lenga ni pakatalaka na kidani tamata na very buni ni teboro ya balengana lako ya balengana mbula ya ke mami sala lebanga na nema mi mbula be ke moni turanga ke ndona kameadu mayadu tingana lo mamuni ke nema mi mbula ana kabi binanga ni kuwa nige baka sukai ke mami bata na nomuni loloma lebu na tamai ke mami na kalau lebu na loloma Yesu Kristo na lupe muni ndoni be tumberi ndoni be maroroi ndoni be tango maki ndoni be lutaki ni alo muni na alo tambu me suka bata ke mami na singa binanga ni kuwa tiko tawana na ne mami mbula na kabi binanga ni kuwa kele be ngudo ke sar di mami mbula ko di klasa bo me kakuwa sarangani mundu. Amen. Amen. Vinaka ni au kila sa makaro na warita kacurna untuk tal-talanggas tal-tubuin tal-tal sa ucu ni mada nondolol na mada ngo iyo watake na leso ni sando mbichuka ni talita kana leso ni sambi chuka ni wisinga amen o babu ni vinaka bike ni wilika au taura ndona text ndona mengan leso ni ala kona mada sawachi ndona mengan na printing era sini maybe kena to kana puno nga bako may kena to wali bola liwe yo ya kin balbal ni tamatera ni wili kachiko kaya ngau sini wili ko na sini piktakara na era baya amen kembala wabu bina bi kemina wili kachiko orang jintal talabay piktakara baya message mo ko usangai bako tani wana na lesson indundon amen yana nakini kana bisu mo ni wili ka amen kaya kau ni sin check takabata kena nomu text na ibola tambu kembali ko sana kanga salah ko tiyo sana bambu to kini neki sambil mea usangai rito batani ibola tambu sandulu juga kimbala hangai dulu bina kacuna masuk kena nomu tos amen kena wili kanga kasa juga be ke pakai tal tu tanga mena kai bola itu maya o sama tal tu amen ya sautu sini madangu da wako kosar amen keba unang ito wala mong imbita ni na non ribo tu na marango ndona marama ni mauri ko ni o ko ese ndona marama sa tosto tolo sa chingo no tu na assembly so ko no makuina na tani maram ni mauri go o ko reda na ribo tu go bale ni silanci ko ambi meki na ndololo ke na masungo ono ito wala mong imbita ni non ribo tu bike muni usa ni taura na email sa chiko na email ya na tanra ya na ribo tu ya ono ko ito wala mong imbita ni wana kiri junior mena kay imbita ni wana Facebook page moni ke wili ka kina na iba madala nona na marama go professor takachoko ko nduna ka yana de ni silanji ana ho nona ribo tu ngona ko bidin meki na bakasama mental lolo na mas yana mni rusu ko ndona singo ba isko songolo to na assembly of god ni silanji
Amen ya. Kemba cungun dona kene naki. Nama sulaka cungun nama tinto ni silanci. Nama sulaka tal cungun nanda isong-songgolut. Assembly sogor ni silanci kena nama tinto. Anda di cungun ngono. Angko itu boleh menambitan. Ni kena nama cungun nama tamang go. Amen. Hallelujah. Kau ngaya. Have a blessed week. Iya, bukan lulu Kelulu. Betul ya warung buku barwai. Nanti kami sote velot. Kata bote ini singetam. Amen. Hallelujah. Blessed week. Jesus, nawe kanda,